Hello everyone, jotono wngkha hingke chong tabu kaisa jagao thanglai chong ready wngoi wngkha laika hingke chong tabu thanglai norok nai tongdi choya karui chong boro thang iko nai norno tang phunuka chong kwtui se chakang phunukra kana chong kwtui chai tonglai chomane chalainai norok naite tamungoi chong abo chawi tong obo reason saiman thangnai na haidi chong phui chakang chalainani norok nai tongdi chong tamo cha mono first chamo chong dudh ni obo swnamjak ang obono belai khe thokjak sugo 2ta packet tongmani kaisa packet ni no chai tonglai ta tei kaisa hingke chajak yang tongkha kwbang bwla aro hingke chai tonglai mata belai thokjago ang abono hingke tabuk hingke misti kuphur jaat nanai hingke abo nama swnai do tamo kalai thangkha tabuk phano maganang jago haisi tabuk phano maganang jakta kalaima bagoi mane ang thokjago hingke kwba hingke iko bini mwkhang nugya phano norok kaham ke naidi tabo hingke ongko kwtui rok chamani se tamo saineman ko nimki hai abono chanamusung ni hayungoi tongkha hingke ang tamo uansukha abono packing khlai tongthannai uansukha haikono tongmani ang tui chikang nungra nai iko bottle tui khulugoi rwkha thank you hingke tui nungkha ta tabuk na amo bo chong tui klangmani ya aro no borok bottle chong no rwmani ta hingke oro tui nungkha tabuk agini packet tei kaisa packet no nimki no daui bwswnai hingke abono nogo tui phainai nogo chalai swnai ta chini bantasi hingke ba aro chabai yangoi tongkha tui hai ta iko naidi chong borok sokba hingke kaisa scooty naina bagoi phailaimani si do tangai hingke ani imang tongmani ang sak saisung ajiui scooty kaisa ani nije ni rang bai ang painani hinui ta cherai simi no ang muchungo ani rang bai scooty pai ang chaloknani keboni rang nangyawui ang chaloknai hinui ta ani ma ba bwsung bo aswk mane rang puchukjagya hingke ba ang bwkhao jitnakha je ang saisung no paiui chaloknai hinui hingke tini ani imang mukthang wngkha amang bai ba kaitor ni jari se aboni bagui no sunday ni salo hingke no kaitor no maya forkani scooty no bini thani ang chalokprok rogo bo ani logi tongthok.